ចាវតកាបង្គ្រូហ៊ុនហេងជាទីគោរពសក្ការៈថ្វាយបង្គំប្រកាសនាប្រធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលបានគង់ជាអធិបតីនៅក្នុងពិធីបុណ្យដង្ហែទៀនវស្សាចូលព្រះវស្សានិងប្រកាសប្រាក់ដើម្បីបន្តកសាងសមិទ្ធិនានាក្នុងអារាមវត្តបណ្ឌិតព្រះឃុំបណ្ឌិតព្រះស្រុកបណ្ឌិតព្រះខេត្តបន្ទាយមានជ័យរបស់យើង អាត្មាសូមចម្រើនពរចំពោះលោកលីសវណ្ណរិទ្ធអភិបាលនៃគណៈអភិបាលស្រុកពនិតព្រះហើយនឹងសហការីរបស់គាត់ព្រមទាំងអាចារ្យគណៈកម្មការឧបាសកឧបាសិកាអញ្ញាធិបតីដែលគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់ទាំងអស់ដែលបានចូលរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសថ្លែងសូម ត្រេកអរជ្រះថ្លាអនុមោទនាបុណ្យកុសលដែលញាតិញោមបានបំពេញបានធ្វើហើយសពសពកាលនៅពេលនេះខ្ញុំប្រកាសថាអាត្មាភាពនឹងចង់រំលឹកឲ្យញាតិញោមឃើញគុណសម្បត្តិព្រះសង្ឃដោយសារអីដោយសារថ្ងៃនេះមានថ្ងៃពិសេសញោមមិនមែនតែរឿងគៀកចូលវស្សាទេនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាថ្ងៃ15កើតពេញបូរមីខែអាសាឍ គឺជាថ្ងៃដែលសំខាន់នៅក្នុងពុទ្ធសាសនាឥឡូវមានវត្តខ្លះប្រារព្ធនៅពិធីបុណ្យអាសាឡហៈបូជាញាតិញោមដល់មកយើងធ្លាប់មានមេឃបូជាវិសាខបូជាឥឡូវនេះមានអាសាឡហៈបូជាមួយទៀតសំនួរសួរថាតើអាសាឡហៈបូជានឹងប្រារព្ធដើម្បីអីហើយខែហ្នឹងញោមថ្ងៃហ្នឹង គឺតេតតងទៅនឹងព្រះបរមពោធិសត្វចោះចាប់បដិសន្ធិក្នងគួក្នុងឧទោវៈព្រះវរមេតានៅថ្ងៃ15ខែអាសាឍចោះរោអាប្រូចោះរោអាប្រូនឹងគឺចោះចាប់បដិសន្ធិរោនឹងរោការប្រូថ្ងៃពុហោអានឹងគឺអាសាអញ្ចឹងឆ្នាំនេះត្រូវហ្មងទាំងឆ្នាំរោការទាំងខែអាសាឍ ហើយមួយទៀតគឺចំនឹងថ្ងៃព្រះបរមពោធិសត្វសាងអភិនេស្សក្រមស្អីទៅអភិនេស្សក្រមញោមស្អីទៅអភិនេស្សក្រមសាងភ្នួសគឺព្រះបរមពោធិសត្វចេញបួននោះគឺនៅថ្ងៃនឹងឯងហ្នឹងហើយថ្ងៃ15កើតខែអាសាឍហើយមួយទៀតថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដែល ជាថ្ងៃកំណើតព្រះធម៌ញោមព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងថ្ងៃ15ខែខែពិសាខប៉ុន្តែរយៈពេលហ្នឹងព្រះអង្គអត់ទេសនាទេព្រះអង្គមកទេចំថ្ងៃហ្នឹងមើលពិសាជេអាសាទរយៈពេលប្រហែល3ខែពីរខែណាណាអញ្ចឹងចន្លោះហ្នឹងចន្លោះពី15ខែខែពិសា មកដល់15កើតខែអាសាឍនេះចន្លោះនឹងអត់ទេទេមកទេថ្ងៃ15កើតខែអាសាឍនឹងដែលលោកហៅថាបឋមទេសនាគឺទេសនាដំបូងនៅព្រៃឥសិបតនៈនិកទេយវ័នអញ្ចឹងបានថ្ងៃនេះជាថ្ងៃកំណើតព្រះធម៌ណាស់ញោមត្រូវចាំណាថ្ងៃកំណើតព្រះធម៌គឺថ្ងៃ15កើតខែអាសាឍនឹងហើយជាថ្ងៃកំណើតព្រះសង្ឃទៀតព្រះសង្ឃក៏កើតថ្ងៃនឹង ព្រះធัวកើតថ្ងៃហ្នឹងព្រះសង្ឃកើតថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងនៅធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រប្រោះបញ្ញវេគិយពិឃោ5អង្គហ្នឹងព្រះអញ្ញកោដញ្ញៈហ្នឹងត្រាស់ដឹងនៅព្រះអរហន្តថ្ងៃហ្នឹងដែរអញ្ចឹងព្រះសង្ឃក៏កើតថ្ងៃហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងអស្ចារណាស់ញោមអស្ចារណាស់មែនទែនអស្ចារណាស់គឺថ្ងៃកំណើតព្រះធัวផងថ្ងៃកំណើតព្រះសង្ឃព្រះសង
nắng cần để chùa rùm ở nhiệt nhôm cột bò sạc nắng bàn sạch xa lại nâng ở đằng thả tháng ngày đi chỉ tháng ngày cầm nào tự thua phó cầm nào tự xong phòng chẳng bàn chỉ chạy khổ bị say tự xong nơi tự nhiên tu này tì sống khăn nông ca đập nông bò sạc đằng này đời
phải chụp bằng đi từ tài sản nào cũng có mình ai lơ bị bấy hay có mình ai khơi chừng bày đài nơi phút tháng sản năng kê cha mi tham mến sản năng kê cha mi sang tháng sản năng kê cha mi nhóm và cả ná xôn đó nơi phút và thô và sống chỉ tì phấn tí rồi lực chấn và sống đi sống khăn nè nơi tìm miên tu nơi tì sống khăn nông ca ọp rung tu miên mà nu ấy mà sợ bài chất nơi nông sọc dương ní đây xa miên ở nhà thô à phụ ba này cái nào phụ ba sau ba dương nữa cứ còn dục chật tục đặt nên thì tụng niệm tụng nung lo cho vui vật ở ram ở tận biên bằng nhà hàng ao dương miên lệ khăn để cạ vật cho bạc vật dương miên ao lục an và lục an tới thành nơi bán nơi ok ở bằng nhà tại bữa thành lục nơi bán tới anh ấy muốn tiền cho để pro dương miên cho bạc sầm rạp vật bên tai ao bạc để sai cứ ở đây hiện bản thì sao vì pru ấy vì pru nhớ về miền bắc thì sao được má tầm rong miền ngày nít cứ chọn cặp ca thư chạp chân về để dương tranh bị khai bởi tìm mình chơi từ riêng được khai cả đá dương ở đây sẽ có nông quanh bài mục tổ nào thì đây chỉ làm cái đạch lưng cả nó ở hiện chỉ cái bình kháng khăn ông tới ở đối chỉ kháng cầu chỉ chung mùi ở vai văn nước bình tực bình đầy tới tu support ngụt hay cắn pleo ở tâm sưu tiết hay đầy kru của hòm phong ấy phong nâng mơ tâu nâng sư bong cho cô hay mục nâng đối tạc nền nâng bộ và hòm nâng chi tạ đo vật tạ đo nông quênh tới phạm tổ đục vừa cắn mà an tu sân nào ở đây tới khơi vật kì sai bì vật riêng sốt nơi khai cửa đào kỳ đại cắn mà chạm bán trong nón chương thao vật là bay phùng bay vật là bay á vật đây là bay phùng bay vật cái nón nó vật khá là bay sỏi tật vật khá là bay ngọt nằm ở nệ trùng ngừ ở đầu vật môi nó thà là bay thua vì nầy hay vật nó lục cục cục nó chỉ xa rồi bỏ lực rùa kiện một đất bút sở buông miệt chân nó chạm ở rộng chạm rắm đuôi cọp ở sai giật hàn tục bàn đáy đào cốt đuôi chùm lon đặt non giật phừ ở miền đuôi tinh tua sơn nào ở đây em mau tê cả nó đào pe chân nó sáp lột chi làm rồi quật nừng đào pe tọt đào gì thì cái này nhổm để bộ quật thì cho bộ nhổm lao đằng này đào pe tọt đó lột cao ở à từ cao quật nơi khai từ đà nữa cứ sọc cùng nát để bạt bò dương nó dương sự khơm ấy của dương địa bát tì miền trái nước than địa bát tập bón về nơi chìm khné chân giang nát của về miền tật chật mê ta ở cùi chân này sự khơm món nó nhiều mà rối phịa rối thì tao tao mặt bàn ta về tập đó hoàn cùng tới đầu tháng sàn lấy mau phi na tham mau tham mau phi bát tì miền trái tham mau thợ ấy tham mau sông quạt nạ riêng rồi tới đầu tháng sàn lấy quạt cái nạ bình ở hà ở tù tiệt tê rồi tới bên nâng tức này dân sọ mọt đơn luôn ấy nhớ ốc sùng khâm ngọt nông chủ vật á bên là dân chanh thì sọc tới dân thả ban vật riêng á tại tì bông phát lục thả ọc tù dược đa chanh vì cái lại lục mọ sọ tức này tọc rồi tới lục hơn dân sọ tức này lục ảnh đất lục bạc thả sao mà nê nấu miên vật mùi tiết và hai chị ai kia tù tù sao mà đây anh tự vật nâng tớp hay ai tự tùn hay dương nghiệp đang vật nào thế hay xua mà tội đục tớp tội đục chùn thầy đã chùn tự đào vật nâng tự đó dục dục ở tuần chuộc chào ở tự ca thì bực láng bàn chuộc đồ lúc xua đôi môn thiệt nhộm thả sao mà đây tớ nà thả màu xông lại nơi thả màu bị nát thả phi bật tì nhìn chê rồi tới cái lúc bạc nệ căn bị chì nâng ta là mơ bị chìm á, lục của mạng ông ấy dân nằm đi từ tu đầm rồi ông ấy bởi thật cực hay mạch từ tu thì ý lưu tình chân dân bục vua hóa nhóm đực đệm anh thiệt á kì từ tu đầm rồi hay đọc về cái thà lơ tùy mà rồi kì ở từ tu là bởi bị chìm mơ là lục nệ cam bị chìm nó lục bởi bị chìm mơ tới ban cao sập của mùi ông rồi đố chạc nó trâu dân rồi sẽ không
cần đó luôn tại ở từ tu nơi nơi ban của đội tân cộng mà rồi thì có nơi là hồ ban riêng ban số từ hồ hai riêng nơi vật nơi riêng đầm chân nam ấy chạy vào sáng mà cả crew crew áp bị phong và nó nên crew tăng bị con nên mọi người ai là cái ở trong ruột phong kỳ phù đã lên cái tên nào thì nên bùn nước hơn thà mình nghĩ ban vật riêng là chân tới ban ấy cứ không riêng mà tranh vào sát các cụ to su riêng là hốt ban vô mà ở hà rồi có tờ riêng nơi Sri Lanka nơi chăn ót chăn kêu nơi sọc kê nó cũng muối cũng bơi chăn làm tiền rồi bán máu vinh nó ở từ nãy nó chôn nó cô vinh nó cô chả nữa chôn nó cô chả nữa mà tập bông khuyết say tê nhôm vật tham ái đôi nhôm sập thứ nữa tập bông có ót sạc tập có ót say có ót ót tập ót hạt lớn can nó tập tập đo tiền màu nơi cột chờ muối chặt đam cột đo đá nằm tập bông miền tập sông sam tập bông to máu say sập ha sập hộc sập chết sập chín năm tập long tới ban mà rồi đập bay ẩn chín năm thì lan mà rồi hộc sập mùi ẩn nên ấy tràn chân ban cứ chia ca để mà cực hương thạ mình bây giờ cũng nào tế vì bố của vật luôn ai như cũng sọc nà tôi xong vật kê mình bán sọc thực thân này chân lúc xếng ở đôi kia đã bởi xong mặt mà mình bán lúc có bạ chật à chân ọt chân ai lúc đau lâu ạc mà thế cứ thà lúc để mau nâng nâng cứ thà dân dục chật tục đã thư mấy ở lúc bán xuống cũng ai về thân này đôi dân vì bố lâu nâng dân đà dân đang tham bị bạc nè ấy mới sau mai để dân nợ cỏ sốt bay để lui bay rồi bán ấy người tham ăn cắn riêng nợ nợ sòng cô bà rầy riêng bà rầy qua tha tinh sập thơ tinh bịch nên từ sông nhốm vô mặt miền vô mặt má mai à cỏ cả mà hạ cỏ mà phải chạm phun nữa ná mình coi bởi vì bị cỏ chẳng biết tới vô mặt má này nè tiếc bên trung quanh đệm miền bộ miền ná làng tập buồn nhất bạn tè và này mà thư xong rồi tiến hiền phu lưu tè còn ở lục tham đặc rộng hay đào tì chân tới có sông nhốm nhốm thọ đó nhốm tập chơi tròn cả cái bay rồi ba cả nước mai trăm ba thằng cầm sọt cầm sọt tinh sập hơi và lây bây giờ con một riêng nữa cứ tập tròn cả prạ kì chân bạn khơi lục bạch chợ bon khơi nhiệt nhôm hai tiên ở xa hai sập hơi hai tơ cực kín Atma ta sầm na nó lục on đi, kiểm xe lục vật Atma nên mình ao lục bạc thế thì sập phơi bịch miên tầm on, ao tập răng riền chẳng hăng tầm miên ở chằn mà bớt pi cái rong bay cái rong cứ bọc kén mà ngành ao lục chằn, bạc khai kêu của dân chân ao khai lớn nè mà khai mà liên học sầm lớn dân chân ao tiền. Hay chẳng hạn mà ngay ở một thầy nền mà khai ở của mùi liền dùng tranh ao tiết nơi thầy riêng đi hay bộ phần năng riêng che tiết đang thử mày thế chẳng bàn thà dưới mà cho ở lúc của bà của dưới tập phần tay ở với đây sống khăn mùi tiết cứ khuôn lộ nên dưới prang prang để ở lạc tập tiết để dưới miền ở chân bàn mà khơi bọn cụ hôn hên bọn cụ xem xê để dục chật tục đạc chẳng cua ca sạc xa riêng sốt Atma rung phương chật nè. Thế khi nông của Phật Sát Sá Nà này ọt miên ấy bởi sai chương rương nâng tề. Nên là ca bởi đốc bởi đá bởi xong cách bởi vật vật là nghe ca sạc xa riêng sâu cứ chỉ rương sống khăn. Thế nè, chỉ rương sống khăn. Thế chân bàn phê ni mà bàn bởi đốc bởi đá bởi xong cho ra anh ta khơi thang nhiệt nhôm Phật Bò Sát nâng có còn mình mê mơ được nề tê thường mình ý lúc ở bàn sóc còn tơ đây gồm co tơ bàn cho đồng cứ tập bật kềm hay mê tới lúc ở bàn sóc tê ngày môn nộ bạn vô đồng trây cài bình gian nó bảo ôi tôi vô nó sẽ lạc hai nó bàn mặt tàu ôi ta ôi tôi tu ngọt ôi ta ôi làn là thầm nó chiêng làn tạ si tiệt tổ đất ăn con mà ngay một thân vô một châm tôn rồi tôn nước bàn ruột bàn tiền hay mình khoa thải tiền cho riêng che tới mau rầm bưng một chui ạt ma với nhau thì tận tay niệm che mình phải thì che đi cái lại na cứ tao cái lại mình
nên là cứ chỉ thăm mà đàn cứ thăm mà đàn để che bớt bà con cứ mình đã cho cả đơn côn nề chân dương phư ở vây từ lư này để tới dương mình rầm phân kho này tại này từ tu còn mình trâu phải côn này rừng tập cái này chân dương ọt cực than đầm bay ban ấy từ lâu ọt cái thế phần tai lúc để từ tu kho thì dương anh ác quất lúc nứt hơn cái lái từ lúc làm luôn này lúc mà rồi ăn chén nó nhổ bờ sân mà phần lên chào ở từ tu là riêng sâu đó khai từ chiếc mền ở miền trung đại đằng mấy vòng phun sủng cùng đôi bạch chập bắn kinh nghiệm nhổ đằng này nó kinh nghiệm bông đại cơ bắp rúp cùng bông bò rồng ở nhà thô tăng bị thạ chiết lâu thạ cầu chiết cầm bông thể pru bò rồng bị pru kinh nghiệm về bẩm phết bẩm phàn tiền cù sa tiền cuôn kê nó phong hay chân sủng công nâng phò chân bàn khoa tay để rừng lực đặt tương phê để tư ọc rộng tam giả la riêng phê để biên cam một thi biên sơ xa nụ sân mà tay tư tình vua thà cứ đương nhiên mình chăm bạch xa của bọn tê vì bố vì khí miên lạc tập hò lọ tê vì khí miên lạc tập hò lọ tê cái thàm chào plón nơ sọc tê mên mên nhu miền chào nạc lòng mình kia mê đấy nhóm chào plon nơi sọt tế ốc rạc mếp mình chia vầy plơn chai tế nơi sọt đầy miền đại plơn nạc chai tầng đầy đấy nhóm plơn chai tế nơi sọt đấy ốc bài chai đầy độ bạc chanh là bài nơi chỉ vịt ở tầng ngọt đó nhóm chanh là bài nơi chỉ vịt bài chai kết vân vinh bàn vân vinh càng trong cao nhóm sạp bệnh tầm nhiên năm và trăm trán cài lên bán sạp tình ruột mê đưa mê nhu đi cái lời đi xong khăn á nhu chân bàn dương trời tại chỗ rung tầng ốc nền bộ phạm này vô đồng trời cài gần giá cận viên tự xa tha cứ chạp ra anh tì dương tầng cá để tốt sạp nông cá bạc rừng yến nâng cá chạy chạy rừng yến cứ chạp ra anh tì dương đẹp mê nâng tầng dương trong áo sụn công vui lõ mình mê tới sụn nọc nó hoặc rõ tao biết biên tới chế bình trong nó hoặc rõ thì cứ dương trao bằng cá mà nó lõ hay vui lõ ban bình nát thả ban thì hoặc rõ như thế mê tới mê nhiều vì thi xa này cái nông bộ Phật Sát Nam nơi đưa Trí Sâm Ba Sàm Phật đã bảo ông trông bảo bánh bảo ông bình lìm liền và ông mình ban tới chế bình trao ông bình lìm liền thái à thao tiếp rồi có à chiêm thao cả chiêm cái ớt tổng ớt vâng nay nóm bởi bịa lõ đôi bịa đặc tương thà ông linh miên sai thở xăm nạ chốc bê nô bê xa má xăm bốt và ông miên cực bốt đề ca thà ta thà cốt chốc hơn nơi tới nệ tên tầm chốc vâng đây khả nạn nô bê xa má xăm bốt nơi tên nệ môn đau rất thiên được thiên ông lên miếng cho được cho thì chụp ở mấy anh đang nhìn tem toàn phong và ông thay chụp ban tới sáu mươi sáu phút và ông lên quân để ca thay và thay quân chụp thử bàn hơi nơi để địa thế để mình toàn chụp thử bàn nhẹ bớt đó nhau nhẹ bớt nực hơi ông này tầm luyện đau lần tay chào tới vài đồng công tới sáu mươi sáu phút hai cọ bán để hệ bị khổ bu chỉ bị khổ mùi ong mà đưa và mán cọ bán tới chi pre ăn hòn mùi ong nơi không sạch nào bị đau mà cọ vẫn lại tìm phật mọi chuyện lưu lọ xua tham lưu cọ từ ná cứ mân lưu lọ bán thì ná cứ bán tìm lưu cọ này này đốt bình lư và tìm trần bê đời dương đốt nơi không tin của nghịch bình lư mà đúng lư tịch tại bình lư tràn đúng lư khẳng giang ná sự công mũi đôi khi bờ dương và đốt mà nuôi lọ cam để trái sừng côn nó cam để lọ mềm rồi mềm nhiều nên là chân ban ca và đốt và đá ca ở rung đi chỉ rương sừng khăn này mà tay để miên ca và đốt và đá tay để miên ca và đo là tệ dụ bò đo xăm nạ sơn đến ao lúc sờ lánh ca sạc sả ca lên sốt mình sạp sồn thì cứ tay miên phần lư chỉ nịch tay miên phần lư chỉ nịch nên hay là chuyện cả lạc màu ấy mà đàn phần đánh hay là chỗ rừng tiền của sàn tích hay sạc đỏ tích chọc à ừ. Thì mình vui đi mà thì ập đòn màu màu ấy
Tại sao bà mang ngày nhé, vô hay ngày muốn nói ngày bà ông cừu hôn hay tên muốn là thầm mà nữa. Clear nhồm, lúc tớ từng clear ngày ngày nữa. À thầm mà khơi con nên là thầm mà nâu hà tức clear. Lúc bà ông đam smile, đam ca, đam smile khơi được ít được sợ bài đấy. Tâu kê đã, tớ hà tức clear cho mỗi con nên á. Hà tớ ớt ấy nhồm bà lần nghe nâng clean tớ sru đại sông tức phong đam ca đam ấy chú mùi con nên nâng phong tớ sra tớ đo dục lắm đa sai lâu à lớn nữa tớ bạc tớ nâng tích tích nâng dê đi ngon nâng chân bàn tê hợp bàn dù mà là mô xong cù ở lớn thơ mang dưới cùng quân rừng tiên bà xa tớ sọc mai dưới cà phí xa mai nè. Bạn chỉ nằm đi đằng hai và tôi chỉ miên phương ạ kỳ sinh đi ấy của prong của phương ấy nấu cả hai màu nha nấu cả miên tiên nha mà mơ ai cả xa của quất tiên và xa ấy cứ cái bàn chi tới ba chương tiền nhỉ chương tiền là quất lăng ca kraf hay sinh riêng cả nó ai cả xa của vật xa ban được chuyện thà rẻ ba bờ rồng một cào bên bờ rồng rạch nạc cào đó bờ rồng một cào hê hê rê rê mía thép ở đấy và bạn ông đuồng về nghề nghề đáp đó và bạn ông đuồng nông kinh sạc cả ra mười quan và bay rồi hà sập bốn cứ bỏ ông hai tiên bỏ xa nó tơ quật này tại quật nâng tới hay có cầu màu tới có trường tiền nó cọp từ nông đấy kia sao kia rồi khởi ban đồng hà ca để non đi đồng hai tiền buổi xa để đi một quật rồi hôm mà đòi bạch của bọn ấy cứ non a ti và ba bờ rồng một cầu và ba ông đu nữa này dù chưa nào nói nữa dù chưa nào hay tiền buổi xa nữa đầm bấy bổng phứ tê đã tự sống cung trăng của xá nông quạt ná hay quạt nốt có bán bố chía nơi bà tịp nền bổ tịp nền hay cả thư bì sử máy nó thư bì ách khlạc mông bổ châm răng tớ chỉ có muốn hay có bán chạm tớ chỉ tiền nền à hay dồn tớ lơ phút xa xá cơ phút chìm chạp bà ông thầm đáy bì ăn để sống lấy bà tịp đồ được nông bổ số lô tha ti bổ tố chạc bổ tố hào tệ liệt đạo bổ tí chmô tha áo chạc khúc cực nệ vì này là áo cà phứ tâu nệ đỏ tầy mơ nhôm khoáng ngủng nê đề là hạt mà nhôm là nghếp mau phi ọc bán phư rương nâng à bụt này cà phứ nó cứ ca bô chi bổ tịp nâng à ca áo bình lưu đó nệ đỏ tầy ti bổ tố chạc bổ tố hào tệ để áo tự tiết mô tha áo chạc khốc cực này mới dây khá là dụ cao sợ ấy chê tu mùi hay đặt một chôn tu cho mùi chạc rút chôn ớt miên khói mà thịt thì nhớ mình bổ vật dàng chú bác nông bảy đọc khám ai dưới thiệp bằng vầy nông chê vừa ra khăn đất cả bằng phố mà rôi mà phê phạm bởi trong tổng mới tổng mơ tờ bằng phố mà rôi mà phê phạm nó nề dây tí bê mùi bề mùi nó u ba sĩ ca vị sa kha nó niệm muốn prisma samput chăm nấu tè hay chùa mùi bị khổ xong chỉ cho ra ông bị vật chặt tập quần nấu niệm muốn tu khoa prisma samput gặp ông tu tu đời tâm hay thiệt ông tu tu đời tâm hay thiệt bực lắm có ba sĩ ca vị sa kha nó ao tia say đến tới tàu buồn lô, tàu buồn lô một chăn, tàu phê tia xây tới sao phê ở khơi lô, khơi tới nệm ngụt tập sạc nó không sạc nó buồn, hồi mình tinh ong nãy mà vật phi quẩn ong làm rồi ong ấy nó vật chân tập quấn pro cái đây à chân thái nó phi quẩn ong sao mai nó nhổ, chân mà sệt thay sao mai nó khi tập tour đôi anh ta thật bên để cạn sệt thay tàu buồn rõ ngay, trăm rồi ông sẽ thay xin tiết đôi chỉ ba sẽ ca vì xa khai có
có từ tu phạm rồi ông ấy chẳng rõ ngày chẳng hay là về ngày nữa ông bà sẽ ca visa khám buồn tới chạy đón dục nâng à một ngày nâng dục nâng sắp được phiền khẳng đã về bực lãng ao tia xây cầu muôn lốt tia xây thả ốc hơi lộp hò hơi đến đây một tực sạc bênh được sạc bênh được sạc nông cầm phí lộp thả ai chi vụ ai chai là ai chi vụ một crap một một crap ba sợi cao với sa cao với nằm chặt sợi ơi ở khơi lâu phong đồng vuột nó khơi đã à chi vuột khơi đã chai rồi khơi thành đệ ngụt được sạp bên được sạp nừng u ba sợi cao với sa cao tuân để lưu phần nắng quật chát cái thằng mình mệt à chai tê mình mệt à chi vuột tê và hết chỉ lâu à tai lâu ăn miếng bóng phạt ăn miếng sập quân ngụt được liền chẳng à tông non tiết tiền sấy tông non tiền tông non tiết khơi chân tiền ắt khơi lột tiền lớn tí bay còn chân tiền anh đào về phật tử cả đào tới đi tham gia sang cốt cả hai khổ từng lai máu cô liệt bằng liệt chụp bụi đạp đời bà tới còn tới tiền bà sẽ ca bị xa khà nên rồi tới còn lục chăn chẳng hạn đủ tới ủa ba sĩ ca bị xa khá nên có sản xuất phùa của mấy bà cả cái nạp tu thật bọt bệnh bọn là chúng ta xong bọn bệnh tiền phùa hay nhầm bà cả nà của mấy bà cả phong cho bán bệnh sản phẩm sản phẩm thầm liên ba sĩ ca thầm bọn đá bệnh sản phẩm sản phẩm thầm phùa ấy tì bán ba sĩ ca bị xa khá thà nhầm bọn xong phùa nà đài mệt miền tốt xong bọn ăn được rút đặc nhưng bọn phong bán bọn xuống thật xong ấy xong nè xong ba sẽ cám biên từ xa mọi chốt bán ba sẽ cám xa khá xong tha nhóm bà cạn á xong bà kê nơi xong bọn ngu tực liền xong bọn bà xong xong bọn ngu tực liền ấy xong bà kê phát xong bọn bị khô ạ à cân tực cạn nè mọc đo thơm mây xong bà kênh phát chấm phố bị khổ đại tranh đầm nà xong bà kênh phát chấm phố bị khổ miên là tiên xong bà kênh phát chấm phố bị khổ rẽ xa bị khổ miên là tiên là hô trong cáo xong bà kênh xong bốn ngụt tập liên đó bị khổ này hô tên phẩm bây bà ca ní bà sà mà sáng phút bà ông ạ nà mô tình lý bồm tổ tu thang chấn u bà sĩ ca vị xa khá bà kênh cho mình ấy tê chân tăng bình nâng máu ôi tật đau đau ca chú vô xa vô xa là đau phiền thuyện màu chân cứ bột tật bò là xa tay thì vô xung quân tam tam ba sẽ cao vị xa khán vô thật bà kênh tổ sống của mọi lúc ngụt thực xa dễ rư nó về chân thề đời xa mò vì lúc ngụt thực xa bán chỉ kênh ấy vô xung quân xa đọt nâng là xung quân ngụt thực phiền ấy vô tập bậc kinh lâu ao tập đo đầu ca liền liệt chết chùa và xá cứ cái vô tập bậc kinh là hốt tâm niệm nâng là hốt đo sập ngày nâng. Nâng vọt bờ sạt răng con đã trắng, phóng say cái miệng trắng ruộm thay rạng xa. Cô rục sờ lạnh đói cho đây sai ha, miên chất. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.